Iya, tabi ninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi sama tu enda bechiping tiga iti cherita dikenatai ka aku ba. Dian Linang Chana tadi nyadi tiga iti mega dikenataika aku ba Panggau Pengingat. Arap ke nya chukup meh dinga kita sehari tu. Kena kita ninduk kediri legi. Pia ku aku. Au nyadi penatai aku ke lemai tu peninga ka nampung ke kita cherita muling ba. Tusun ketujuh. Baru enda cerita tu. Baru seminggu meh tu enti nitih ke iya laban nya udah tusun ketujuh. Nyadi tusun keenam cerita tu deleka ka aku nangka bala sida iya ke ngayap orang tu orang ke ari rumah Banjang ari rumah Umping. Sida tu suba nurun ngayap ngagai rumah Sengiang. Nyadi maya nya Muling enda enggau enda enggau sida kia. Ah nya kebuah Muling tu enda nadai enggau sida bepantap. Nadai nulung orang rumah Kibung laban bisi bala ke nanya nama kebuah Muling enda enggau bepantap. Nya meh ku ngasuh kita dinga ke ari pun anang nebuk-nebuk iya. Enda kita nanya utai beketu. Kebuah iya enda enggau, iya enda enggau ngayap lemai nya. Orang ke rumah Kibung ke bepadah minta tulung sida iya. Orang ke ari rumah Banjang enggau rumah Umping tu nadai. Semina orang ke ngayap ke aja. Orang ke ngayap ngagai rumah Sengiang nya aja ke bisi nulung ke iya deh. Laban sida tu enda bepadah ngagai rumah Banjang, enda bepadah ngagai rumah Umping. Sida Kibung semina bepadah ngagai rumah Sengiang aja. Tang betul bisi bala orang ari rumah Umping enggau rumah Sengiang datai kia ngayap nyadi orang nya enggau nulung. Tang taja sida nya enggau nulung ramang-ramang sida nya enggau nulung datai din aja. Kebuah ramang-ramang sida tu ngayap nadai bebaik terabai suba nyadi apai indai. Sida iya ke ba rumah nya bisi meh terabai. Nyadi orang ke ba rumah Kibung pan mayuh nadai terabai rumah udah angus endur sida ke ngerarika diri. Tang nasib sida iya manah, sida nadai mati laban sida ulih ngerarika diri ari pintu belakang. Angka tu bisi ninga ke jaku Muling tu. Nyadi kenu ku cherita sida tu ke udah mujur. Ngalah ke ukai ngalah ke munsuh enda ukai ukai mujur tu munsuh lari sida iya lari bela enda talah ke pangan diri iya baka nya laban nyepi bala diri empu ke mayuh mati uhh nyadi pemulai sida ari endur tu tadi nya sida ke becherita ke ba rumah sida Umping ba rumah sida Banjang bala ke ngayap te becherita ke rumah Kibong udah diserang munsuh. Angus meh rumah sida nya pia deh ko. Kasih meh sida nya. Ha. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita laban rumah sida udah angus. Sida tu ukai mati lebuh ke diserang nya, mati lebuh maya sida ke ngesah kia. Mayuh mati sida iya. Lebuh maya ke datai baru deh. Enti sida enda datai kia baru nadai sida mati. Ulih rari sida suba, tang datai baru nya sida ke mati. Nyadi pia mega orang rumah Sengiang pen mayuh mati. Tang taja pia, iya ke agi idup kenu ku cherita lalu nulung bala rumah Kibung ngentak ke rumah baru. Nyadi bepadah, tu baru sida bepadah ngagai rumah Banjang, rumah Umping besaup ngaga rumah ke orang ba rumah Kibung nya. Nulung dia deh. Enggau magang-magang sida tu. Sekali tu, nya. Taja pen muling nya baka perentung kenu ko cherita pendiau ke pandak perut ke gentung maya sida nya ke berumah enggau mia. Nya. Enda iya ngelak ke apai iya nulung orang. Iya nulung orang kin. Nya. Manah muling tu. Tak engka ulih utai ke dikereja iya meh. Kenu ko cherita naka meh sida iya meda tudah muling lebuh maya enggau besan-san keramu. Laban pendiau ke pandak perut ke besai nya. Nyadi nyu kasih sida meda tudah muling ke enggau besan keramu. Kadang-kadang nemu ke sida iya enda entu ka ngelak ke ngemai utai ke berat. Kenu ko cherita tang muling enda ga mending ke sida iya. Pasal ke muling aja. Bai taja berat baka nya. Bai meh. Aaa nama deh. Udah tembu rumah sida Kibong kenu ku cherita senang mati sida iya pulai kia belama. Nyadi sekali tu nya peda kita. Rengka sida seru bala sida ke begayap enggau orang ke ba rumah Sengiang tadi. Sida ke bukai nyau laban ke udah lama ari ke meda munsuh balat enda bekachau kin kitu. Enda senang ati lalu berunding sida iya bela naban ke ungkup diri empu magang-magang. Baik pulai. Ha enggai ke ila dalah ke munsuh nyu enda jadi sida iya pia deh ko. Nya nya. Rengka sida tu tadi. Kenu ku cherita, nyu ngemai magang-magang men sida iya. Nyadi indu dara ke ba rumah sida Sengiang nya tinggal manyi aja. Laban sida Seleh, sida Semalau, sida Teraju, sida Sebai, sida Siti udah ditaban ke orang laki ke ba rumah Umping enggau rumah. Banjang nya magang-magang. Kenu ko cherita. Ha? Laban sida takut talah ke munsuh rumah ila kachau munsuh enda jadi sida iya. Ngai ku nya mati nyamai dibai diatu nyadi tinggal manyi. Nyadi pia mega bujang ke ba rumah sida Banjang nya muling aja ke bedau, bedau bebini laban orang indu enda entu ka ke tudah iya. Laban pendiau ke baka perentung pandak besai tubuh baka perentung nya ku mai baka perentung pandak tadi. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita iya lalu nurun kediri laban orang bukai nya udah bisi magang ungkup. Sekali tu kasih iya meda manyi tak tinggal siko iya aja derumah nya. Nyadi iya nurun tumu. Kenu ku cherita, ka ngagai manyi kin. Iya pan bisi bejaku madah ngagai apai enggau indai iya nya ga utai ke ditinggal ke orang siku nya aja. Nya ka dambi aku pia deh ku iya nganu. Gini deh apai apai pia deh ku iya. Nyadi enti nya ulih bai aku ka jadi enggau aku ka nitih kitu. Pama ga bisi enggau kitai ditu. Pia deh ko. Muling, muling meh nya, perentung meh nya. Enda sida nemu nya lumpung manding, empai empai nemu orang bukai. Kita udah nemu meh kita. Kita ke ni ninga aku bejaku ditu. Aku enda sabar nyebut kita kasih, kasih meda kita ke empai nemu sapa muling nya. Sapa lump uhh perentung nya. Nya ku madah kita enti nitih enda tau empai sebut tu. Ngambi kita nanya nanya. Nyaa nama deh hari siti muling amat tumu. Nurun ngagai rumah sida Sengiang. Orang bukai nadai enggau kebul-kebul agi. Nama kebuah ka kebul udah debai ungkup sida iya. Apai indai orang dia pun enda nganu laban menua temu kachau. Sida iya enda ngetan ke ngila enti manah agi enggau laki sida iya pia deko. Ngambi ke sida nya ngetan ke pia deko nya. Nyadi sida iya arap ke orang nya ngetan laban udah meda orang nya bulih pala suba. Ingat kita lumas bisi sigi nyipa bisi sigi bunggin. Bungin bisi sigi. Nyadi pia mega kerati sigi manya sigi. Nyadi orang nya ke naban ke anak sida tadi. Nadai sida bejako. Nya udah temu tegal ulih ngetan ke anak sida iya. Tang meh muling tu nadai bulih utai muling tu. Nama utai ke ulih muling. Tang sida enda nemu pala nya suba semua orang nya ke mati laban muling magang-magang. Nya. Enda sida nemu kumbai sida ulih orang nya. Orang nya enda meh becherita. Sapa ka madah ke orang. Sigi padah ke dengah diri empu meh anak pia kita. Uji kita. Enti orang nadai nemu ne padah kita dengah kita nya. Huh anak pia enda tau ngamuk dengah orang deh. Mali. Nyadi kenu ko datai muling ba rumah Sengiang tadi. Iya lalu diau ba ruai tuai rumah. Apu Igat kediri aja deh. Pia deh ko tuai rumah Sengiang. Iya kediri aja. Bala ke nadai orang ke udah bisi ungkup magang. Kitai ke nadai ungkup kediri aja datai kitu. Pia deh ko. Muling bejako enggau tuai rumah Sengiang. Au pia. Nyadi sida dia nemu nadai orang bukai tuju laban indu dara ka tinggal manyi aja dia. Nyadi kenu ko maya sida ke berandau enggau Muling nya. Rasai laban Muling. Pia deh ko iya udah ba ari belakang iya nya kira iya enda ninga. Nya anak dara ke disayau ke orang. Nya anak asi orang. Utai ke ngemajik nya orang bukai pun nadai berani nundi nya. Nya ke teka de gayap ka dulih ke iya. Amat tak enda ngelaba kediri empu. Pia deh ko sida iya bejako tadi. Kenu ko cherita nya laban meda pendiau Muling ke bekenya tadi. Nyadi nama deh iya mah lemai orang udah ninduk kediri ngelama tu laun bala sida manyi lebuh maya sida selah baya sida ke dara dara agi bisi dia meh laun tinduk laban maya orang ngiyap sida berandau lalu mantai mantai utai gaga diri. Nyadi sekali tu nadai manyi nya pasut ke ruai tinduk enggau uhh berandau sebelah ruai laban bala iya udah taban ke orang laki magang magang tinggal iya aja ke agi dara. Nyadi kenu ku cherita apai enggau indai manyi tu enti bisi orang laki ke patut nangkup manyi enda seduai bangat nagang. Tang meh enti nadai patut ba ati seduai ba runding enggai agi balu agi enti nyatup utai sengapa laban anak seduai sigi amat bajik. Ari nya kenu ku cherita ukai milih enti iya ke baka muling nya sigi enggai. Kebuah manyi tu orang bukai datai kiya iya peda nerima laban iya kala degayap orang laki ke nama Muling endang chukup sigat chukup kering depeda iya. Tang nya enti bisi setarang nya menua kali datai kiya nya nyadi iya sigi nganti nya belama pia deh ko runding iya. Nyadi sekali da enti datai. Nyung ai ga aku. Siko ko aja dara tinggal ditu. Orang nyau mih belaki magang. Pia deh ko ati manyi. Enti datai sekali da sigi ku titih ke iya. Enda aku beluli. Pia deh ko ati manyi nya meda bala iya udah belaki magang deh. Iya enti datai muling aku nitih. Tang ingat kita muling ni kenu ko iya nya. Nyau malam hari kenu ko empai entu nyengala ke malam nal. Muling perentuang tadi deh. Iya muling perentuang kitai orang nyebut perentuang deh. Lalu mansang ngagai bilik sida manyi kin. Nyadi kenu ko cherita laban iya ke nya meh tudah iya nya tadi pendiau ga perentuang. Pedih nae muka pintu. Enti nitih ke pendiau nya. Tang laban pintu sida nya. Sekali tu rapit enda ditambit apai enggau indai manyi. Kenu ko laban nadai meda orang laki ke deka manyi bisi kiya deh. Selalu enti orang ngayap tumu datai laun sida nambit pintu. Okay nama tu enda rapit pintu. Nyadi sekali tu takut sida enggai ke bisi munsuh semua tambit ngasak amat pintu. Kenu ko nya. Nyadi nama deh empai entu jenak enda tinduk. Manyi dia. Peda iya perentung nya udah masuk ke bilik. Udah tama ke bilik. Alit nal ati iya. Pintu nya tadi iya udah meda apai iya nanchang pintu nya. Tak tekuta apai amat-amat laban nangi ke munsuh laban jera rumah Kibong udah ditunu munsuh. Nyadi sida Kibong tu diau ba rumah baru nya iya ke diatu deh. Rumah lama ke udah ditunu munsuh kenu ko. Ari nya semua sida ke berundung dia nyu bela bejaga magang pintu bela derapit ke magang-magang nya. Nyadi nama deh taja pintu nya rapit perentung tak nadai berupai muka pintu nadai dipeda niki nengah sadau tang menyu udah tama ke bilik. Alit endar ga ati sida iya. Ati manyi nya meda perentung nya tau ulih masuk. Nyadi nama deh tak datai mih dibilik laban manyi ke endang sigi indu mereti. Lebuh maya perentung nya ke ngerak iya dani mih iya. Dani tadi lalu berandau. Nyadi nyu kepuas berandau kenu ku cherita. Kebuah manyi tu ka ngerandau iya engka manyi nya takut kini enggai ke bisi munsuh. Nya nya ke ka ngerandau dia ukai ka ngerandau ka ke iya. Udah nya baru manyi madah ke iya. Nyu kepuas iya mupuk meh deh wai. Pia ku Manyi, wai Muling. Nyadi lebuh maya ke nyebut nama Muling tadi, lain asai ati iya laban iya ingat Muling ke datai ngagai iya kia suba sigat. Ukai enggai ke kita kami. Pia deh ko Manyi laban udah bisi orang wai, udah bisi orang ke ungkup kami. Semina iya ke nadai ngenatai ke nempu kitu. Pia deh ko. Manyi tadi. Ngai kumbai orang bula ke semaya enggau orang. Iya sapa orang ke bejanji besemaya ngudik nya deh wai. Pia deh ko Muling nya nanya iya. Orang meh. Pia deh ko iya. Iya sigat orang nya peda deh bisi baka aku tu. Pia deh ko Muling Perentung nya. Nyadi kenu ko cherita. Manyi tadi ka ketawa meda ne nya bisi baka aku tu. Nyadi te nyingit ke mua ke bukai din meletup mulut ne ketawa ne. Kenu ke ketawa enggai nyadi nalah pampul agi deh. Iya meda perentung nya ukai gamal tudah perentung enggai ne nyebut bisi baka aku tu pia deh ku iya. Nya udah badu ketawa nyum nama nyum meresu nya pansut te tutup sepiak kin deh. Iya. Lalu malik ngagai Muling ngerandau nya baru. Kurang lebih meh pia deh ko. Manyi udah nya. Iya ketawa. Uhh nya meh kebuah aku ukai enda ngelayan ukai enda enggai bejaku lama enggau kita. Enggai ke kumbai orang ila ngayah ke orang janji kami udah chukup enggau iya. Pia deh ko. Manyi. Bejaku enggau perentung. Kati aku tu keran amat deka ke dek laban apai enggau indai aku ngasuh aku bebini ka. Pia deh ko nadai orang begulai enggau seduai. Nya kebuah aku tu keran ka ngambi dek ke bini iga ga dek enda kasih ka aku deh. Pia deh ko Muling nya. Nyadi kenu ko cherita. Enggai wai, mali kitai bula ke orang udah bejanji enggau kitai, udah besemaya. Angka datai kitu baru ila enda lah nyu belaya ga ketegal nya laban aku tu amat mutus ati ka jadi enggau iya. Iya sapa nama orang laki nya deh, dini menua iya? Pia deh ko Muling nanya. Ka enggai meh tudah Manyi nyebut nama iya. Laban nama orang laki nya suba ke disebut Muling ga. Muling weh nama iya. Neh. Nama nyu aku sebut deh. Pia deh ko Muling. Enda angka setamang aja. Menua iya deh dini. Nya enda aku nemu laban menua iya madah ke enda jauh ga menua pia. Tang. Enda mu dini meh pama iya kena jauh ku iya nya. Nya men jarang agi datai kitu. Tang aku enggai enggai bula ke iya laban udah bama amat jaku enggau iya. Pia ga ko Manyi tadi. Nyadi kenu ko cherita iya keran ngasuh Muling nya pulai meh umbas kenu ko. Nyadi nadai ku enggau meh. Enti kita ga enggai ke kami pia deh ko Muling bejako tadi nya. Amat keran amat iya ka ke Manyi nya. Kenu ko cherita. Nyadi meda baka nya laban manyi nya ke keran enda ngasuh iya pulai iya lalu ngangkat kediri pulai kenu ko cherita. Nyadi maya manyi maya muling nya ke mulai kediri lain enda utai dasai ke Manyi nya bisi kala iya suba lebuh maya siku nya ngangkat kediri. Pengangkat iya ari bilik nya rumah sida nyu beganyang ga asai iya desepek berenyang deh. Kenu ko asai ke bisi utai mangka ke rumah nya. Nyadi sekali tu bekenya ga maya mulia nya ngangkat kediri. Ati manyi enda nyamai ka iya ngangau ke nya kia baru iya malu laban ke udah ngasuh nya pulai. Nyadi. Anti kita enggai. Mupuk ga aku pia deh ko Muling tadi. Nadai ku enggau meh. Kita ga milih wai. Ila ngiga orang bukai ga ni sapa ke ka ke nyatup kami tu laban apai enggau indai aku sigi ngasuh aku bebini. Pia deh ko Muling tu tadi. Kenu ko cherita nya. Nyo nama deh pulai meh tudah Muling. Nyadi pemulai Muling tu. Ingat kita menua maya nya. Endang sigi agi siga munsuh amat-amat eh. Rumah sida Kibung tu suba deh dalah ke munsuh lebuh maya sida ke pengawa baka nya. Tang nasib sida iya ulih nemu ngerari kediri maya nya. Nyadi pengawa sida tu tadi kenu ku cherita agi bekenang ke utai ke nyadi dulu suba. Nyadi pia mega Sida ke serumah dia bekenang ke muling pulai kediri aja ga ngagai rumah sida kin. Nyadi suba bala mayuh enti bisi munsuh nadai ngachau tang sekali tu muling tak kediri aja. Jauh rumah muling ari sida Sengiang tu kenu ko. Iya ga Iya ke jauh endar nya rumah Kibung, udah nya rumah sida Sengiang, udah nya rumah Umping, nya baru rumah sida Muling, rumah Banjang. Kenu ko nya. Ni enda jauh nya utai ke dipansa enda deh. Nyadi nama deh Muling lalu mulai kediri. Iya meh siang hari kenu ko cherita iya mansa rumah sida Umping orang meda iya nemu, nemu iya pulai ari nyin. Tang pemulai iya nadai meh nadai utai ulih. Tudah iya nya tadi. Nya orang laban ari ketawas bansa nya nyu beterauh ngangau ke iya. Pulai hari ni uling, pulai hari ni dik. Pia ku kedua, bisi meh nya ke ngangau gentung ku orang ka. Ngangau ka bisi meh nya ke munyi nya. Enda sama kangau mensia deh. Nyadi eh nyin pulai ari rumah sida Sengiang. Pia deka nemu meh orang nundi kati baka. Pia deh ko. Nadai baka-baka meh. Nadai mu reka malik kitai tu di. Sapa amu reka malik kitai pendiau baka aku tu. Ranjum tu ila baka mudul enda bebuah. Pia meh ko jaku Muling nyaut sida nya tadi. Nya. Nyadi sida ke bukai nemu mereti utai ku Muling. Au Ranjul metu baka mudul enda bebuah reti iya enda nadai meh nya ila enda bebini. Pia meh nya nya. Nya nama deh Muling ke nyaut munyi nya entadi. Ati Muling ketawa. Ati Muling enti nya ngerebak karung diri empu. Berebut sida ke dia meda iya. Tang iya enda ngerebak karung diri empu. Iya agi ka nguji ati manyi nya amat amat keran ka siku aja ka tau bisi orang bukai ka iya ke ka endur iya ngayah ke Muling ke sigat suba. Nya te ka temu Muling tu deh. Kenu ko cherita. Nyadi leka kitai dulu muling tu ke pulai baru mantai ke sebana ke ranjul baka mudul enda bebuah. Nyadi apai enggau indai iya pan enda nemu sapa muling tu ke bendar. Anak iya meh ku iya, ku iya, ku seduai iya. Anak gindi enggau mula nya. Tang enti seduai nemu tu. Angka putus pengarap seduai iya. Tang laban enda putus pengarap enti nya amat diau enggau seduai iya laban muling tu rajin ga kereja maya ke begulai enggau seduai dia. Taja pe nya perentung pandak pe nya pengering tulang enti maya ngereja sigi amat kering. Kenu ko cherita. Nyadi leka kitai muling ke enggau sida kin kitu. Nyadi diatu kitai nyau pulai baru ngagai bala ke ba rumah Chemadau suba. Kenu ku cherita, bala ke ba rumah Chemadau suba laban ngasai ke sida iya udah ngayau kin enda mujur enda tebalas ke pemati anak sida ke lima iku suba. Au tu nama anak sida tu suba deh kenu ku Sua, Simu, Jarau, Angan enggau Jelai. Sida lima nya ke mati laban muling suba. Tang sida enda nemu nya laban muling sida iya. Nyadi sida tu tadi udah ngasai ka nguji balas ke enda ga mujur. Nyadi ingat kita, orang ke ba rumah Kibong tu chukup pedih ati laban rumah udah tunu orang. Pia mega orang ke rumah Sengiang pan pedih ati laban sida iya udah bisi mati ga lebuh maya ke ka nulung orang rumah Kibong suba. Nyadi dua buah rumah tu sama pedih ati magang-magang. Kenu ko cherita. Nya nyadi laban sida iya ke pedih ati, sida iya lalu berunding ngemai rumah Umping enggau rumah Banjang nya ngiga munsuh iya ke udah datai ngagai sida kiya suba. Enggai nyadi enda digiga. Enti kitai enda ngiga sida kitu baru bebai bala ila pia deko. Diatu kitai ngiga sida pia deko. Nyadi aum sida tu begulai enggau orang rumah. Gini, rumah Gini ga, rumah Umping enggau rumah Banjang, rumah Kibung enggau rumah Sengiang. Sida tu baum setuju ka magang-magang. Kenu ko cherita. Nyadi Gini apai Muling kenu ko cherita iya endang sigi nadai mantah jaku orang. Iya madah empu ka enggau tang Muling dasuh tinggal. Nyadi kenu ko cherita, Muling lalu bejako, Eh apai, dei awak ke enggau indai meh deh. Kami ka enggau orang. Pia deh ko Muling maya ke baum tu. Laban gini endang sigi madah empu ka enggau. Enda tau enda ditulung orang ke udah kena penusah baka nya. Kitai enda nemu dudi hari pegila lusa kada enda kitai kena penusah enggai orang nulung kitai. Nya kitai enda tau enda enggau orang maya utai ke baka nya. Pia deh ko gini apai Muling. Muling lalu nyaut, Eh enda ibuh deh apai. Enggau indai ditu. Aku tu bisi enggau orang deh. Eeh gamal ke baka dek nya. Tau ge dek enggau indai dek ditu. Kumbai dek semak pejalai. Enda nemu berapa pelama pejalai tan dek nitih ke orang. Ukai baka singkang dek, singkang orang pama singkang ngayau. Ukai tak serekat. Kitai pandak-pandak ni ni ulih titih ke orang. Pia dek ko apai iya ga nyaut tudah Muling. Nadai ngawa apai engka ulih aku meh. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita. Gini enggai ngasuh Muling enggau laban iya keran ka enggau. Iya enda arap meda anak inya deh. Bangat pandak amat. Perut ke gentung nyu nyu gunu-gunu nya munyi ke bunyau enggau mujap deh. Enti bejalai nyu gunu-gunu perut inya. Enggai kati ku ngemai nya ngayau deh. Nya. Nyadi meda bekenya timpuh sida iya kenu ko cherita enda lama setarang aja begaga ke utai nya. Laju amat timpuh enda sida kasih ke orang rumah kibung udah nguh rumah ba nadai bisi nadai utai ke kena tang ni ku penyampat kita pia ko. Kebendar iya tadi sida kibung tu ngemai enda nemu sida tu udah bisi sedia ke utai dulu ke udah ngaga rumah suba enda nemu nadai tang timpuh setarang aja. Nya nama deh gini ilang bisi terabai semua udah bisi sangkuh sumpit nadai utai nadai leng bisi magang gini nya. Kenu ko cherita nyadi kira enda lama da meh ka nurun bisi menua hari ka nurun sida iya debai datai ngagai rumah sida Sengiang ke mega ukai ba rumah Kibong tu. Datai ngagai rumah Sengiang mega mega kira dua hari da dasuh datai kia. Kenu ko cherita ba timpuh kedua hari ke ka endur sida datai ngenatai kediri ngagai rumah Sengiang. Dia memuling tadi ngambi terabai apai iya ilang apai iya sangkuh sumpit apai lalai ka ke tanah kin. Nya nya kenu ko cherita ukai dibuai lalai kira ke tanah. Nyadi, iya meh chukup maya ngenatai kediri ngagai rumah Sengiang, apai iya lalu kalat-kalat begiga ke utai ke kena iya ngayau deh. Nyau nadai terabai, nyau nadai ilang sumpit iya pan nadai. Peda kita, apu amat nguma. Sapa-sapa antu ke bangat ngachau utai aku ke kena aku ngayau tu. Pia deh ko gini. Iya meka nurun utai tu nadai. Ukai nya ulih gaga nya, pegila ke nurun ngagai rumah Sengiang pia deh ko. Apai nyu kalat-kalat nanya sida serumah sapa ke bisi utai ke lebih. Tang ai nyadi enti terabai engka meka nyadi dinyau duku ke ke nyamai nginyau orang kitai enda teleba ngena duku. Pantap duku ilang tu lain ah ukai ka nyadi pantap sengapa enti enda teleba ka. Laban utai nya digaga orang enti di kiba lain simbang duku nya gaga orang enti di kanan jari kena dek lain pantap iya. Nya kebuah orang ke ngena ilang tu nemu ngaga utai ke baka nya. Nemu empa jari diri empu. Nya iya enggai nyadi nginjau orang kenu ko nya. Nya nama deh. Nyu macam-macam mua gini tu ke malik kiba kanan malik macam-macam malik deh. Au ukai pucat kelat nyadi jaku sempama pucat kelat tu nya madah ke utai takut neh. Madah ke orang takut. Nyadi mua gini tu tusah enda tusah enda. Ngiga utai iya ke nyau nadai dikena enta deh. Enda takut gini tu. Ngiga utai nya laban keran ka enggau orang tang utai nya nadai temu. Nya. Baka ni ku ati kita nyebut nya neh. Au nya tau madah ka aku kita utai ke baka nya. Tu ukai puchat kelat au. Nyadi kenu ko degiga nadai giga nadai. Meda baka nya dia meh Gindi lalu madah ke sida iya. Apu pia deh ko. Gindi bejaku enggau sida serumah nya. Baka ni meh aku tu ka enggau kita nurun. Utai ke dikena aku ngayau. Iya ga nya pegila kitai kin sehari tu utai nya digiga. Tak nadai temu. Sapa enda mantu ke makai utai aku nya. Hah. Tak ngumba amat. Pia deh ko. Gini bejako enggau sida serumah dia. Wah, nadai ko enggau meh unggal. Ukai dek enggai. Utai nya ga nyau. Reti nya, pama utai nya nyau. Ukai kitai enggai nya. Bisi utai enda ngasuh kitai enggau. Angka nya burung kitai enda ngasuh kitai enggau. Nya kebuah nya maya tu ke dek nemu nya nyau. Enti iya tak lama udah nyau nyamai kitai berunding ke tu maya ka nurun burung nya sigi enda manah enda ngasuh dek enggau nyu enggau nadai ngachau. Pia dek ko sida serumah dia. Nyadi nadai orang ngumbai iya takut laban iya amat ka enggau tang barang nya kena iya ngayau udah nadai temu agi. Nyadi kenu ko cherita, Muling lalu nanya, Nai apai, nama enda enda enggau orang? Pia deh ko Muling bejako enggau apai iya tai nanya apai iya. Nadai nemu ka enggau tu anggat. Dek meda utai ke dikena aku ngayau. Udah manah-manah sangkuh sumpit ilang aku udah dek ansah aku tajam amat terabai Ke gaga aku, enda nemu kati tau nyau ditu ga aku engkah nya. Nadai kala dipindah. Pia deh ko Gindi. Bah, enti dek enda enggau orang apai. Aku enggau orang. Eh! Dek nya ngayung diri dek nya enggau orang angat. Enda ibuh kiruh meh. Anang enggau orang ngeruh ai. Pendiau ke baka dek nya. Kumbai dek nya mai kami nuai indai dek ngulih ke dek nya suba. Berapa taun ke nuai jadi lalu nadai bulih mensia. Nya dek udah datai nyuka nunik diri enggau orang utai ke baka nya. Enti enggau ngasu buru nadai ku ensayau, iya enggau ngayau anang tau anang dek. Orang ke ukai baka dek nya enda nyamai laban munsuh anang ke baka dek. Pia deka apai iya ka ngan nganu apai deh laban ingat ke utai aku udah nyau. Ari nya kenu cherita. Heh. Aku ada suba sekali aja meh apai enti mati nasib meh nya. Pia deka Muling. Muling lalu ngambi duku kena apai nebah rumput sebelah tengah laman. Lalu tangkin ne nya enda beterabai. Kenu ko cherita. Nyadi nama deh iya lalu nitih ke orang ari siti nya nurun. Ukai ari siti maya orang ke nurun. Orang nurun magang apai enda enggau. Nyadi apai enta deh amat ka nganu-nganu. Muling enda rah rara laban Muling tu enti nitih ke umur iya nya udah bujang deh kati ku iya ka. Nganu endal iya ka enggau. Tang masalah amat enda beterabai duku ke kena apai nebah rumput tengah laman nya ketaban ke kenu nadai alah rara anak ke begitu. Enda nemu jako anang ku kitai. Pia deh ko apai te ka ringat-ringat apai iya. Nya nya medi nganu orang uji ta tunduk ke manah enda iya nurun tadi pia deh ko mula. Nadai nemu bekeni ku nunduk ke iya. Puah madah ke enggai enda enggau re nya ti enda pulai ila. Sapa ke tusah enda kitai ke tusah. Pia deh ko Gindi bejaku enggau Mula. Nyadi kenu ko cherita maya ke nurun ari tangga nyaga diri manah-manah seduai di indai. Aku anang irau ke aku enda pulai seduai. Pia deh ko Muling bejaku. Chis! Pia deh ko apai. Tak ngenusah ati dek tu enda nemu jaku anang. Pia deh ko. Tang taja pia kenu ko cherita. Gini bisi mesan sida lumas, sida serumah, sida nyipa, sida bungin laban anak iya nara rara tadi sida saga. Minta kasih kita ku anggat. Wat. Jaga ka aku muling nya nadai lah tagang ngai nak enggau kita. Pia deh ko. Apai iya nyengau sawa-sawa udah nya apai iya pulai ke bilik nya nyunda entu berati ke muling ke nurun. Kenu ko cherita, Muling nudi kediri nurun te nurun ngagai rumah sida Sengiang nya. Nyadi kenu ko cherita, lebuh apai iya ke udah pulai ke bilik tadi ringa nyabak meh nya meda anak nalah tagang. Buka iya duku penebas apai nya tadi terkait ke ba raga tangga. Kenu ko tekait ke dia. Nyadi iya penurun. Enda jauh ari nya, nya baru iya ngambi terabai sangkuh sumpit enggau ilang apai lalai ke ba tisi berayau rumah. Udah dibai dulu kin. Nya tang kin. Kenu ku cherita nya, nyadi iya lalu bejalai nitih ke bala sida nyin. Iya dudi tadi deh. Tang enda lama iya datai begulai enggau orang nyin. Nyau seretai sida datai. Tekenyit sida iya. Apu. Dini dek bulih terabai nya baka terabai apai dek. Ilang nya baka ilang apai dek ngelama tu. Pia ku sida iya. Iya meh tu ngapai aku. Enda apai aku enda ngasuh aku enggau. Iya keran ka enggau. Nya tu lalai ka aku. Pia dek ku Muling. Apu mensia tu antu mensia tu. Pia dek ku sida iya. Orang ngandal ka apai enggau. Enggai enda iya nya enggau. Bekeni nya ka danjung enggau ngayau perut ke nyu gunu-gunu. Pia ke ku sida kati ngena perentung gunu-gunu ne pia ya. Au. Nyadi kenu ko sida iya lalu majak kediri datai ba ngenatai kediri ba rumah Sengiang. Datai ba rumah Sengiang sida niki kia magang-magang. Orang ari rumah Kibung pen datai kia magang-magang. Kenu ko cherita. Nyadi bala sida Muling tu tadi ari rumah Banjang enggau rumah Umping pen datai kia. Penuh rumah. Sida sengiang endur sida niki. Nyadi orang bukai kenu ku cherita beperening ngagai muling magang-magang pendiau ke baka nya enggai enda enggau orang. Laban bisi ke sida besebut sida serumah ukai enda nemu magang orang apai ka enggau tang utai nya lalai ke. Nyadi sida tu benung merening ngagai muling empai meri jaku ajal empai meri jaku nama empai nganu muling laban ke udah ngelalai ke utai apai laban apai temu reka enggau. Bendar amat ngaga terabai nya tang utai nya delalai ke muling. Empai orang ngajar iya, empai nganu iya sekali tu. Baru niki ida. Nyadi peninga cherita mulia leka aku ditu. Nyadi ba tusun kelapan kitai ninga danu orang enda ke muling nya laban iya ngachau apai ke ka enggau. Enggai enda iya enggau utai ke gunu-gunu meka nya. Nyadi ba tusun kelapan kitai ninga iya au. Nyadi tusun ketujuh leka aku ditu. Arap kita teperindang mujur semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja. Terima kasih peninga.